nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 17 Septanm. Bonswar. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan nouvel tanto, i annan 16 fanmir ki resevwar lakle zot nouvo lakaz Anse Poule Bleue Housing Estate dan distrik Baie Lazare. De endividi Seselwa in soumet en petisyon pour demann Lakour Konstitisyonnel pour met en poz avek sa proze lotel Assomption. Liniversite Sesel i selebre son 16yenm laniverser avek en kozri lo reform ki pe ganny fer dan sistenm ledikasyon e son rol konman en lenstiti resers pour ede dan sa parkour. Touzour dan bilten tanto, Lasin i selebre son 76yenm laniverser son repiblik dan zot nouvo rezidans Panda House, Sans Souci. Lazans Transpor lo Later, SLTA, in agrandi semen Larikensi pour amelyor sirkilasyon trafik. Aprezan, al lo bann detay sa bilten. 16 fanmir aprezan kapab reste dan zot prop lakour, sa i apre ki zot resevwar lakle zot lakaz kot Anse Poule Bleue Housing Estate, Baie Lazare. Seremoni pour remet lakle avek sa bann fanmir ti fer bomaten dan prezans Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, plizyer o zofisye gouvernman, manm Lasanble Nasyonal e osi bann lezot envite. Dezyenm faz proze lakaz Anse Poule Bleue in konpri wit unit de lasanm e wit unit trwa lasanm. Sa proze ti konmans Novanm 2023 e in konplete Septanm sa lannen. In kout gouvernman anviron 17.8 milyon roupi e se lakonpannyen konstriksyon China Shangyang ki'n antreprann sa proze. Dominique Monty in resevwar lakaz trwa lasanm. I annan omwen 20 an depi ki'n fer laplikasyon pour ganny son lakaz. Mon ti fer mon premye laplikasyon an 2005. Mon asize, mon'n espere, mon'n al ankor en dezyenm fwa, mon'n sey, parey zot dir, met presyon. Mon ti al ankor, ler in ale, i dir pa war, pa war papye. Byen refer ankor, mon krwar an 2007. Mon'n asize, mon'n espere. An 2016, ti ganny en nouvo MNA. La nou konmans dyaloge la. Ler ti pe dir mwan, be, si fer en kontribisyon, i ava pli bon pour mwan konmsi. Si mon pa'n tarde, mon konmanse. Sa letan mon konmans mon peyman, mon sey met maksimonm ki mon kapab. Krwayan mon ti pou ganny pli vit mwan menm, me selman ti annan dimoun avan mwan. Mon tre byen, letan mon gete, bann la dir mwan mon'n ariv pre 200 000 roupi, mon krwar mon'n arive. Par kont, Marie-Lourdes Larue in resevwar lakaz de lasanm. Mon'n esper mon 12 an pour mon ganny lakaz. Toultan mon'n fer mon peyman, mon pa'n dezapwente. Kanmenm mon'n ganny bokou difikilte avek lazans menm, selman i annan ki'n la, ki'n siport mwan. E lo dernyen moman, mon'n bezwen met mon lipye ater, vwar mon MNA li menm, al kot housing, e letan zot in war kantite larzan ki mwan mon'n arive, i plis ki 200 000 e kek, la zot in dir mwan zot ava lager pour mon travay pour mon gannyen. Se Prezidan Wavel Ramkalawan, Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, e manm Lasanble Nasyonal pour Baie Lazare, François Adelaide, ki ti ofisyelman ouver sa dezyenm faz proze lakaz Anse Poule Bleue. Sa 16 nouvo lokater ki zabitan Baie Lazare menm in resevwar lakle zot lakaz bomaten. Konstriksyon sa housing estate i konpri plizyer fasilite e i osi responsabilite bann fanmir pour fer li vin en lakour kot zot viv an pe e an armoni. I annan diferan fasilite lo sa proze. Nou'n met bann fasilite parking, sistenm drenaz, en pti playground pour bann zanfan, i annan bann ramps ki monte pour kapab ed bann ki en pe difikilte mobilite. Nou pe osi vwar ki mannyer nou sistenm sewage osi anmas tou ansanm. E lenportans se nou pe fer sir ki vin pa zis bann batiman, me bann lakour. Alors, bann fanmir, mon priye zot ava enjoy sa bann fasilite dan larmoni, dan lape, dan lazwa. Dan son lentervansyon kot sa seremoni, Prezidan Wavel Ramkalawan ti fer resorti ki enportan ki aplikan lakaz i annan potansyel pour zot kapab ganny en lakaz. Mon fyer pour zot bann fanmir ki pe ganny zot lakle e an menm tan osi zot bann legzanp, parski zot in stab, zot in solid dan zot kontribisyon, zot in pran zot kontribisyon konman en eleman serye. E malerezman parfwa, letan mwan mon ganny let, letan Minis Rangasamy i ganny let e tou, se bann dimoun ki zis anvi ganny en lakaz, mon konpran. I a dir avek ou, mon pe reste dan en pti lasanm, ensidswit, be Ki kontribisyon ki ou'n fer? E se la ankor enn fwa kot nou bezwen ankouraz nou bann zenn. Ankouraz nou bann zenn pour ki le moman ki zot konmans travay, le moman ki zot konmans travay, met en pti larzan de kote. Menm si en pti 200 roupi, al anba kot MLH, ranpli zot form, konmans fer en kontribisyon. Premye faz proze lakaz Anse aux Poux Bleu ti fer an 2019 e i konpri 24 unit lakaz. Prosen proze lakaz dan distrik Baie Lazare i ekspekte fer dan Mle Roi e i pou osi konpri Minwedge Condominium. De endividi Seselwa in soumet en petisyon pour demann Lakour Konstitisyonnel pour met en poz avek sa proze lotel Assomption. E sa pou permet fer en lanket lo ki pe arive lo sa zil, bann kondisyon ki zot dir pa'n ganny respekte e osi ki en letid endepandan lo lenpak lo lanvironnman i fer. Sa de endividi i Victoria Durthill, sorti dan mouvman Friends of Aldabra, e Lucy Harter, sorti kot lorganizasyon non-gouvernmantal Seychelles at Heart. Zot dir ki annan plizyer mwan ki zot pe travay lo sa petisyon, me avek portre lekipman ki fouye lo sa zil e torti ki'n ganny blese, in fer zot anmenn sa petisyon o pli vit posib. This development on Assumption Island has been riddled with controversy from the start. There has been no transparency, no proper environmental oversight from the beginning of the construction phase, no visibility on what is happening away from the public eye, until photos of dredging and injured tortoises emerged, proving that irreversible harm is already happening. Our hope is for there to be an injunction on this hotel development. But this is so much bigger than Assumption and Aldabra. We hope that this sets a precedent, as there is so much unsustainable development in Seychelles without transparency and due process. I am filing this constitutional case today because I believe it's time for citizens, especially the youth, to take a more active role in shaping the future of Seychelles, our country. These so-called leases are little more than a legal loophole. It's a backdoor way of selling our islands. And let us be honest, in 99 years, the developers will not be handing back pristine land to the Seychellois people. En lot rezon ki zot in donnen pour sa petisyon se ki napa en zofisye lanvironnman lo zil pour gete ki pe pase. There has not been any biosecurity environmental officer that has been set up for Assumption Island during the construction phase. So we know that because we asked SIF, and they were meant to be the ones that are responsible for biosecurity management on the island. And we have a personal communication with members from SIF dated from the 5th of July, if I'm not mistaken, stating that they still hadn't signed an agreement between the developers, SIF, and the government. So no agreement had been signed, but construction had already started months beforehand. Kontakte par telefonn, Depite Sef Egzekitif SIF, Geralda Desaubin, i dir i annan en zofisye sinyor lanvironnman lo sa zil depi le 27 Out. I azoute ki i annan serten mezir ki deza an plas pour asire ki tou kondisyon ek rekomandasyon sorti dan letid lenpak lanvironnman pe ganny aplike e sirveye. I ekspekte annan en kominikasyon konzwent sorti kot Departman Lanvironnman, IDC ek SIF byento lo sa size Assomption. Ki bann reform ki bezwen ganny fer dan sistenm ledikasyon ki pou anliny avek bezwen pour lavenir, sa ti en topik ki ti ganny adrese atraver en kozri ki Liniversite Sesel in organize ozordi pour selebre son 16yenm laniverser. Se ti Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ki ti fer sa kozri prensipal. Toulezan, ler i selebre son laniverser le 17 Septanm, Liniversite Sesel i organiz en kozri akademik lo diferan tenm. Pour son 16yenm laniverser e pour mark 10yenm edisyon sa kozri, size ki'n ganny swazir i lo ledikasyon. Tenm sa kozri i pozisyonn Unise konman en sant resers ek inovasyon dan transformasyon sosyo-ekonomik Sesel kot i pe viz lo ledikasyon. Premye prezantasyon ti fer par Liza Anfi, ki ti tras son parkour konman etidyan sa liniversite. I ti rakont son leksperyans ler i ti antre dan progranm ledikasyon nivo bachelor kot Liniversite Sesel, kot in spesyalize dan lasyans sosyal. Miss Anfi i dir i ti al dan en progranm lesanz Moris, kot i ti ganny sans ansenny listwar ek zeografi avek bann etidyan S5 ek etidyan A-level atraver de lekol. When I returned to Seychelles, I came back with a broader vision of what education should be. I have come to believe that education and teaching should not be confined to the four walls of the classroom. Through the research experiences I gained at UniSey, I realized the importance of extending learning into the world beyond. These moments taught me that learning becomes more meaningful when students can connect knowledge with real-life experiences. Lot prezantater ti Dokter Justin Zelime, ki Dean Departman Resers ek Inovasyon kot UniSey. Dokter Zelime ti baz son kozri lo ki mannyer pour ferm sa gap ant polisi e pratik pour kapab devlop en sistenm ledikasyon ki modern. Kot UniSey i azir konman en sant ki pou pous devan bann reform e fer bann resers. Sa i atraver en proze ki apel PETAL, ki vedir ranforsi lansennyman ek leksperyans laprantisaz. Dokter Zelime i dir rezon pour sa proze se akoz pei i pa satisfe avek rezilta ledikasyon ki pe sorti. If students are performing very poorly academically, it is a point of worry for the nation. Hence, the very timely reform that the minister has proposed. Poor quality of students emerging from primary and secondary schools, which become very challenging for our post-secondary institutions, because the post-secondary institutions, they also have their plan of contributing to the socio-economic development of the country. E ler ti koz lo bann reform ki'n ganny propoze, ki deza pe ganny enplimante depi 2024, Minis Dokter Justin Valentin i dir ki lanfaz ki pe ganny fer se fer reform dan sistenm ledikasyon ki anliny avek bezwen pour lavenir. I pa en kestyon sistenm ledikasyon pa pe marse, se ki nou pa pe reisi parey nou ti ava anvi. Lakantite keksoz ki nou ti ava anvi fer, par egzanp, nou ti ava voudre plis zanfan pe ganny pli bon rezilta, plis zanfan pe, konnen, pe swazir sa karyer ki li anvi, plis zanfan pe ganny motive pour apre ki in fini en staz, dizon in fini son professional center, sant profesyonnel, plis zanfan pe dir, mon anvi kontinyen aprann, mon anvi kontinyen devlope. I annan bann skill ki pei bezwen ozordi, nou pa pe gannyen parey nou ti ava anvi. Donk nou anvi plis zanfan i ganny sansibilize pour antre dan sa bann domenn, dan sa bann field, pour kapab ed pei dan son devlopman. Vis Sanselye Liniversite Sesel, Joel Perrault, i dir ki sa lannen zot in swazir tenm ledikasyon konman en size akademik pour koz lo la, akoz UniSey i annan en lenstiti resers pour ledikasyon. Minis in koze, in koz lo son reform ki pour nou i tonm byen, akoz nou'n osi montre li ki mannyer nou, nou kapab siport sa bann proze ki pe anmennen dan ledikasyon. Akoz Liniversite Sesel i en liniversite nasyonal, donk nou, nou la pour siport bann reform, bann proze, bann polisi, bann desizyon nasyonal. Donk nou'n pran loportinite osi pour entrodwir nou nouvo Faculty for Research and Innovation, e ladan nou le pous nou manda resers en pti pe pli lwen. Alafen seremoni, sa trwa dimoun ki ti fer kozri, Minis Valentin, Lizanne Fee ek Dokter Justin Zelime, ti sakenn ganny en tokenn lapresyasyon de lapar Liniversite Sesel. En group reprezantan bann diferan sant profesyonnel ti Praslin pour vizit de lekol pour vwar ki mannyer sa bann lekol pe promouvwar ledikasyon lanvironnman. Sa ti lekol primer Baie Ste Anne, en lekol ki son Eco School in ganny bokou pri pour zot partisipasyon dan bann aktivite ek lekol, e osi kot lekol segonder Praslin, ki en lekol ki depi sa lannen pe ansenny lagrikiltir konman enn bann size. Sa i dan kad en proze ki apel Leadership for Education for Sustainable Development oubyen LEAD-ESD. Sa proze li menm li in ganny funded par UNESCO avek UNICEF e pe ganny enplimante par Kenyatta University pour get, obzerv en pti pe e osi pour war pour zot menm ki pe pase dan bann lekol ki nou pe dir greening of the schools, ler nou pe koz lo ledikasyon lanvironnman. I annan en proze ki sak sa bann tertiary education centres zot bezwen fer dan zot lenstitisyon. E zot ti bezwen war ki pe pase from lezot lekol. So zot get en pti pe sa bann proze, sirtou bann top eco school, e la Praslin osi en TVET school, pour zot war sa bann proze ki zot kapab go back to zot lenstitisyon e zot kapab enplimant sa bann proze. E parmi bann sant profesyonnel ki ti lo sa vizit, ti annan Lakademi Maritim Sesel, ki'n aprann bokou atraver sa vizit. In fact, ler mon ti pe sort of think of a change project to implement sustainability, mon ti pe mazin plizoumwen, byensir, ver lanmer, blue economy sirtou, e ki mannyer nou kapab enplimant en pe sa bann topik sustainability in our curriculum. Me selman, sa ki mon'n war la, in fer mwan en pti pe pour mazinen si petet nou pou al en pti pe lo bann proze plizoumwen ki tangible, ki nou kapab vwar. So la, i pou en matter of petet rediscuss en pti pe mon bann original plan ki mon ti'n plizoumwen pe mazin lo la, pour regarde si petet nou kapab osi enplimant enn de sa bann pti proze ki nou pe vwar dan sa de lekol respektif ki nou vizite, yes. Nou kontinyen avek nouvel. Lasin in ouver laport son nouvo rezidans ki apel Panda House Sans Souci. Sa se pour mark 76yenm laniverser zot repiblik e osi selebre lakonplisman ki Lasin in fer depi 1949. Parmi bann envite ti Prezidan Wavel Ramkalawan, Premyer Dam Linda Ramkalawan, parmi bann lezot o zofisye gouvernman e manm kor diplomatik. Panda House i en nouvo rezidans Anbasader Lin Nan ki dan distrik Bel Air, Sans Souci. Anbasader Lasin pour Sesel ti ganny loportinite pour etonn envite avek en lakey an Kreol. Bonswar. I en gran plezir e loner pour akeyir zot aswar dan Panda's House, nouvo rezidans lanbasader Sinwa. Pour nou ansanm selebre 76yenm aniverser fondasyon Larepiblik Popiler Lasin. Lasin i byen koni konman en pei ki ris avek kiltir e menm dan lemonn modern i ankor ganny byen respekte partou. Sa ti evidan dan en video ki lanbasad ti met ansanm pour reprezant zot. I have more than 1.4 billion people, and I care about each of them. I hold the firm belief that hard work begets miracles. Strength comes from unity. I know that it is the people who always have my back and give me confidence. Anbasader Lasin pour Sesel, Lin Nan, ti adres envite pandan sa sware, kot in koz lo plizyer sikse ki Lasin e Lafrik in annan e progre ki zot in fer. The top priority of China's diplomacy is to strengthen solidarity and cooperation with Africa. Over the past decades, China has advanced forward hand in hand with African countries in the spirit of sincerity, real results, amity, and good faith. We stand shoulder to shoulder with each other to firmly defend our legitimate rights and interests. Thanks to nearly 70 years of tireless efforts from both sides, the China-African relationship is now at its best in history. This year is also very crucial for implementing the outcomes of the FOCAC Beijing Summit. In July, the ministerial meeting of coordinators on the implementation of follow-up actions of the FOCAC was held in China. President Xi Jinping sent congratulatory letter to the meeting and pointed out that China is ready to work with African side to further implement the 10 partnership actions, strengthen cooperation in key areas such as green industries, e-commerce and payment, science and technology, and artificial intelligence. Apre seremoni, bann envite ti ganny sans konpran en pe listwar Lasin atraver en tour gide par anbasader li menm. Lasware ti kontinyen avek performans Zil Tropik par Tania e Lakoral Nasyonal ki ti pe enterpret en sanson Sinwa ek tit Chengdu. Bann dimoun ki pe al ver lavil sorti dan direksyon Beau Vallon pou aprezan annan en lot semen kot zot pou kapab pase, akoz in annan serten travay ki'n ganny fer lo Lari Quincy. Oparavan, sa semen ti zis en one way kot bann motoris sorti dan direksyon Saint Louis ti bezwen esper transpor lo zot kote drwat ki sorti Lari Royal fini pase pour zot kapab sirkile. ACP, Asistan Komisyoner Antoine Denous, i koz lo bi sa nouvo semen e osi lo lafason trafik i ekspekte sirkile. Mon krwar zot vwar ki i annan serten sanzman dan striktir semen li menm. Nou vwar ki i annan serten lane, en lane an plis in ganny mete la lo semen Quincy. E sa i rezon det akoz nou la pour piblik konnen pour dir dezormen i annan trwa lane lo semen Quincy. Savedir nou pou vwar ki devan Chicken House la, apartir la, napa en parking. Me andeor la ni zone, i en no parking area. I annan en lane ki desann, ki antre dan sa lane Miller. Savedir transpor sorti Beau Vallon, i pa neseserman ki pou bezwen arete. Si i pe al drwat, i vini pran son lane, sa enn ki'n azoute, apre i ava antre par devan avan sa lakaz bann zofisye lapolis. Sa ki sorti anba Lari Royal kot lalimyer trafik, i ava pase i ale. Sa in ganny fer ek lebi pour minimiz en pe sa lenpak sa blokaz trafik ki annan. Drayver pou bezwen mannevre en pti pe, akoz lotorite le tir sa blokaz bokou laba, ki dimoun i kapab pase tre byen. Fodre dimoun i konpran pour dir devan Chicken House pou nepli annan en parking area. E si transpor i park la, lapolis pou fine zot, ouswa Land Transport Officers pou fine zot, akoz dezormen i vin en no parking area. I sa Vandredi ki travay pou konmanse pour retir bout sa gro ros ki ankor anpandan apre ki en bout ti deboule Beolière dan distrik Port Glaud. Ozordi, zofisye Departman Zesyon Risk e Dezas e lezot partner ti al evalye sitiasyon pour vwar ki travay ki annan pour fer. Zofisye risk kot Divizyon Zesyon Risk avek Dezas, Simon Jugas, i form parti en tim ki ti kot sa lensidan ros deboule ki ti arive Lendi granmaten Beolière. Zot in al laba pour kontinyen evalye sitiasyon e determinen ki aksyon pou pran pour retir konpletman bann bout ros ki ankor anpandan. Zot ti pas dan lapay pour kapab ariv anler lo ros. I ti ase danzere, so nou pa ti le mont lo sa ros li menm. Me la nou'n war ki ase stab pandan sa 3 zour. So nou'n mont par anler, nou'n gete, nou'n war ki annan plizyer lezot krak vertikal dan sa formasyon. Nou'n realize ki sa bann rasin ki ti pe pous dan sa krak li menm in sek akoz i pa ti'n ganny ekspoz, me aprezan in sek, so in retresi konmsi. E i fer sa lespas deryer pli ouver. Savedir si lapli i tonbe, i pou kapab rantre dan sa krak e sorti par anba kot i annan sa bann joints ki vin orizontal. E sa i kapab fer ki sa, anfen, sa landrwa li menm i plis vilnerab. E Vandredi ki travay pou konmanse pour retir bout sa gro ros ki ankor anpandan. E travay pou konmans avek konstriksyon en baraz pour bar bann debri ros ki sorti anler. Nou pe mazin met en merlon, konmsi en miray ros, avek tou sa debri ki'n deboule. Nou pe mazin met li la obor semen pour protez semen, apre pour protez sa trwa lakaz la. Nou war ki teren osi i en pe difisil, me selman nou konfidan ki nou pou kapab fer en louvraz ki kapab protez semen avek bann dimoun par anba. Sa proze li menm, i pe ganny supervise par DRMD, li ki pe spearhead. Me selman nou tou nou bann lazans, gouvernman lokal, li pe koz avek bann dimoun dan larezyon, SLTA, li pe vey son semen, CI pe ed nou pour fer sa bann kalkilasyon pour fer sir ki sa merlon, sa miray ki nou pe mazin fer, i for pour kapab tenir sa bann ros ki tonbe, e nou pe travay osi avek nou zeolozis lokal, Msye Mondon. Lorganizasyon Enterrelizye Sesel, SIFCO, pe fer en sesyon lapriyer kot Katedral Sen Pol apartir 10 er bomaten demen, e sa pou pas an direk lo SBC 3 ek Radio Sesel. Sa sesyon i pou demande ki sa peryod eleksyon ki pou fer le 25, 26 e 27 Septanm i pas dan lape ek trankilite. E zisteman, dan kad progranm parti politik PPB pour eleksyon Lasanble Nasyonal, apartir 9 er lo SBC 2 ozordi, se bann kandida pour distrik Port Glaud e Roche Caiman ki pou lo progranm. Mersi pour ou ki'n swiv bilten nouvel. Pas en sware agreab pour swiv bann lezot progranm lo SBC. Bonswar.